blue. Show them your Beyblade. Pakita mo yung Beyblade mo. What color is that? Blue. Blue and... Red. Wow! Baby blue. Pakita mo kung paano ka mag-play. The launcher. Kuya. Nick! Ay, blue. Ulit. Ulit. Yung isa gamitin mo. Ani? This one. No, no, no. Mas maganda yan. Sanda. Mas maganda yan. Tadi bigay blue. Eh, mas maganda to. Papa. Oh, ang bilis niya ma-out. Ito, gamitin mo. No. Sanda. Show them how to play Beyblade. Wow! Dito na, debak. Ba? Ang galing oh. Nakabangking, Daytan. Ang galing oh. Tagal ng ikot. Sabi sa'yo eh, pulyang na yan. Oh, out. Yeah. Si baby do. Bali. Tondo. Yeah. Tuk tuk. Otoke? Baby. Otoke? Ito. Wait. Yeah. Ang danggal. Oh. Tuk tuk. Wait. Ganon. Oh, pakita mo sa kanila paano mo i-assemble yan. Wait. Tondo. No. Tulat. Kitty. Ito. Baby. Ito. Tuk tuk. Chubol. Baby. Baby. Tondo. Tuk tuk. Nalat. Talo si Mami. Dito na Charis Pangit? Oh, pangit yung red. Hindi maganda. Blue. Ha? Blue ganda. Oh, blue maganda. No. Blue. Oh? Tondo. Relay blue. One more time. Ay. One more time. Yay. Mami talo. Ay, naku. Ay. One more time. Anak. Talo. Wow, maganda na. Bali, bali. Game, game. Sino kayo mananalo? Balik ka. Oh, talo si Dayton. Ah, talo pa rin si Mami. Wow, champion si Dayton. Winner. Galing, oh. No, tatag. Ganon? Obo? No. Ganon, eh, paano nga? Hindi ko nga maalam si Mami. Alam? I don't know how to do it. Correct. Yes. Tatang. Otoke? Igit. Didi. Oh. Gusto mo lalaksan ni Mami yung higit? Yay. Otoke? O mahimdaro pigon eh. Tatalunin ko si Dayton. Talo pati si Mami. Dito na Taraso. Diba? Yay! Bye, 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 bye. Galing ah.
Sino mananalo? Talo na naman si Mami. Ay, good. May kuyo. Ano yung mic yun? May kuyo. Ano yun? May kuyo. Ano yung mic yun? Naman na. Ano nga yun? Hindi ko kasi alam. Naman na. Ay, naku, magta-translate na naman si Mami. Ano yung mic yun? Go. Ano yung mic yun, Mami? Naman na. Ano nga muna yung paano yung mic yun? May kuyo. Ano yung mic yun? May kuyo. Ay, game. Ay. Say bye-bye. Bye-bye, Tita Nalo. Bye-bye, Tita Lynn. Good. Thanks for watching. I'm second. Sabi mo, thank you Taco. for Good. watching. Cooking. Bye, guys. Bye, guys. Bye, guys. Bye, guys.